To subscribe is free. Welcome to Dawson's Diner, located at Llandilo Main Road, right across from the new Calling Center Teleperformance. The telephone number to contact us is 284-8464 or 857-2289. Yuh subscribe yet? I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? I've got this fear to fall asleep. 'Cause when I close my eyes, I wish you'd come running back to me. It's in my mind when I open my eyes and you I see. I close my eyes and wish you'd come running back. It's in my mind when I open my eyes and you I see. Yeah, I see you. Oh, yeah. I know this may sound a bit crazy, but I'm still doing things we did, like drinking beers with popcorn, watching movies with the lights on. Now I'm not afraid to say I need you. I just hope you will accept. I think God created you for me. 'Cause when I close my eyes, I wish you'd come running back to me. It's in my mind when Babe, yuh done eat? Yeah, man, mi belly kinda full up, baby, so just cover up this middle, please. Alright. Yuh know seh that's why mi haffi rate yuh though, because a dem ya lifestyle mi fi a live. Mi just feel comfortable round yuh. Mi a go carry it, babe. Mi come back and continue. Alright, go on, go on and come. See, yuh nuh easy, yuh know. Yeah, my little slimmers, yuh know. As mi seh, babe, a dem ya lifestyle mi like fi live because yuh tek care a mi so good. Yuh understand? And that's why mi a fight fi di relationship ya. Yuh see all yuh baby father dem, weh him a come ya wid him drama. Nuh deh pon dem drama deh, yuh know. Him a come ya and a push badness. A true mi nuh waan chuck badness pon him, yuh know. A tell mi a tell yuh, yuh know, babe. A easy mi a easy, yuh know. Because if it true mi is a real businessman, so mi haffi deal wid my business. Yuh understand? And true dem, dem man deh local. Yuh see mi? Weh yuh seh? My thing international. Weh yuh seh mi baby father do? Weh yuh seh? Yeah, fi him thing local and my thing international. Yuh sick? No, yuh listen to weh yuh talk out yuh mouth seh. So weh yuh a try tell mi seh no? Yuh disrespect mi fi No, mi nah disrespect yuh, but just mind how yuh approach mi baby father. We might nuh deh pon good terms, but haffi mind weh yuh a do. Mind certain things weh a come out yuh mouth. So why yuh haffi get so loud? Mi and yuh a talk and yuh a get loud. Because mi nuh know why yuh a use this thing weh gwaan other day and a gwaan like seh yuh waan come style him. No, but mi a talk. Yeah, mi understand seh him come here and him gwaan wid him foolishness and di drama thing, which mi do sorry about it. But yuh nuh haffi come a come talk bout my baby father local. Out a deh, man. Yuh see this a house ya? Mi always seh truth hurt, and mi a talk di truth. Truth cyaan hurt. Yuh see di house ya? Eh? Yuh see di house here? It nice though. Yeah, it was beautiful. Di couch, yuh like it though? And mi baby father buy it. So him have ambition. So mi nuh have any? Mi never seh yuh nuh have none, but yuh gone too far now. Alright, listen. As mi seh, mi nuh really out deh pon di baby father drama business, so let's not talk about him. Let's talk about us. Because yuh see mi now, mi nuh really like di fight and di cuss. Yuh understand? Mi nuh deh pon di fight and di cussing neither. But it's that yuh need fi a talk bout mi and yuh need fi a talk bout Bongo. Yeah, a dat mi a seh. Mi and yuh fi a talk, wi nuh need fi a talk bout Bongo. Bongo nuh important. So wah happen? Well, enjoy breakfast, yuh know. Just feel like seh I just waan go hold a shower now or maybe just watch something. Weh yuh waan do? Yuh waan watch TV? No, mi deh a pree seh mi nuh fi hold one shower. Mi kinda feel tired. to be honest. Yeah, man, we lie down and relax then. And if yuh want, we tek out some Yuh nuh hot? How yuh deh inna dis and something yah so? Yuh nuh hot? No, babe, mi nuh hot. Yuh like di hairstyle mi gi yuh? Hold on. Sis. Wah gwaan? No, no, mi nuh deh down a shop none at all. Yeah, yeah. Sis, right now mi cyaan bother wid FaceTime more while mi always a tell yuh bout dem deh style, yuh know, sis. Alright. Why every time mi deh yah so she haffi call? Babe, a nothing fi yuh a behave so aggressive fah. What? A nuh nothing fi yuh a behave aggressive. A nuh like a one friend. When mi and yuh deh, mi nuh business. When mi and yuh deh, yuh start talk, right? Yuh see nobody a call, call, call mi phone. Nobody nah call yuh phone. And dat mi even a wonder, cause mi a wonder if yuh a hide di call dem from mi, babe. Because by end a di day, yuh know, memba seh a just di two a wi, yuh know. And nobody nuh perfect, yuh know, B, so yuh cyaan gwaan like seh yuh perfect, yuh know. Because every relationship, yuh have dem ups and down. And inna dis, wi a go go through thick and thin. And mi a go still deh yah fi yuh, and mi want yuh still deh yah fi mi. Yuh understand? Mi a gi yuh di key fi mi heart, and mi nah talk bout di bully beef key. Yeah, mi understand. So wah she a beg now? Food? She always a beg mi money and dem deh ting. Yuh know a family, a so family stay, but wi just go inna so go have a nice time and just nuh talk about dat, alright? Alright. Tek it easy. Have some loving and everything. Alright, so what I'm saying is, you know, I am open to making this business possibility work, 'cause I think it's a good idea for both of us. Of course, of course. But woulda need fi discuss, like, the liabilities, all of those stuff. I'm willing to make it work, you know, sir, believe me. 'Cause I feel like this woulda really put we as a partnership on the next level. Wi seh weekend. Yeah, that means some woulda haffi deh back and forth then. Up and down, up and down. Oh, yuh have a place? Hotel? That nuh sound bad, but alright. Yuh see, mi is a man of principle, yuh know, and I believe in a family and household principles. So I woulda haffi talk to wifey about that. But I feel like she a good with the man, so you can arrange up it. We talk to her, make she know, 'cause I really feel like this is the next step. Alright, have a good day, sir. No. Mi come fi ask, yuh hear from fi yuh dirty foot friend? Who? Rasta, who mi fi deh talk? How much friend yuh have? Babes, look how morning just light and yuh already a seh bongo foot dem dirty. Yuh nuh haffi do like that, babe. Oh, but God. Yuh nuh haffi do like that, man. I don't like that. Yuh never like nothing weh mi seh bout bongo yet. Because yuh never seh nothing good about bongo yet. Yuh never seh he's an ambitious man or anything like that. Or After bongo nuh ambitious. Bongo build a house. Duh. That's ambitious. Anybody can build house. Anybody can, but not everybody will. Whatever. What? Why yuh did up on phone? Oh, a partnership. Mi a saw news. Look like we a go a hotel weekend, but everything nuh confirm up yet. Mi seh mi woulda discuss it wid yuh, but to backtrack a likkle bit, yes, I did talk to Bongo. As far as mi can see it, Bongo deh pon some type a meds weh, like, di patient dem a Bellevue, dem sick people deh, dem mad people deh. A dat Bongo deh pon right now. 'Cause mi a reason wid him, yuh know, and babes, mi hand dem big, believe mi. But yuh see Bongo, Bongo outta mi hands dem right now. Mi cannot control him. Mi nuh know weh him a think seh. So mi nuh know weh fi tell us about Bongo. But mi nuh understand weh Bongo really. Yuh know seh, really and truly, a yuh introduce Bongo to mi friend. A yuh mek mi friend inna all a dem weh mi seh, yuh know. Mi mek yuh friend inna all a dem? Of course, 'cause if yuh never introduce Bongo to her, she woulda deh inna dis yah mess weh she inna right now. But babes, yuh cyaan pree, so if mi never introduce Bongo to her, she wouldn't have a son. And that, yuh better yuh tell mi thanks fi mek she have a son. Listen, mi nuh regret Pinky having her son, but a shoulda fi Bongo it. If yuh never fi Bongo, it wouldn't be said person. It'd be a total different. And babes, why every time yuh do this, every time yuh and Pinky reason, yuh get upset with Bongo and yuh try mek it leak inna fi yuh full relationship? Mi nuh like that, babes. How mi a mek? Shame on you. Shame on you, babes. Yuh should do better. Shame pon mi? Yes, yuh a mek fi dem negativity. A what kinda talk that? Yes, because mi nuh feel good with all a dis. Yuh a mek fi dem negativity leak inna fi wi ting, and mi have one good relationship. How mi a mek it leak inna relationship and nuh like? Alright. Yeah, listen, listen, listen. Mi nuh inna it. A while ago, yuh seh a mi cause all a dis pon Pinky. A that basically yuh seh. Then a lie? How a mi? A mi mek Bongo have other woman? Alright, just lef that alone. Lef weh alone? Oh, so yuh know bout Bongo and di other woman dem? Yuh know seh Bongo did have whole heap a other woman. Okay, thank you, Jesus, mi did siddung yah so a talk to yuh. No, babes, babes, mi. Hold on nuh, hold on nuh. Memba seh a yuh come to mi, yuh know, and seh Pinky see pictures a Bongo a send to other woman. So if him a send dem picture, nuh must other woman dem, how mi fi know bout dis? And even if mi know bout it, a nuh my business fi go and tell Pinky seh, maybe, just maybe, memba seh mi nuh sure or know nothing, yuh know. Maybe him man have a next woman, or multiple, as yuh seh. So, babes, why yuh a mek mi look like di villain and a mi a try be di hero in all a dis? Oh. A so yuh go, yuh know, as di man seh, yuh know, yuh either die di hero or yuh live long enough to be di villain. And it look like yuh want to turn mi a villain. Okay, I see your procedure. So, yuh I see. What yuh mean, I see? Nuh worry yuhself. Mi nah worry. Dis nah nothing fi do wid mi. No, nuh bodda come use my ting when mi come tell yuh seh as excuse, yuh know. 'Cause yuh know. How mi fi know? Yuh know it one a friend. That, so, and my grandmother always seh, "Bird of a feather flock together." That nuh mean nothing. But mi not even know if yuh a flock like a him. So what yuh mean by that? See mi phone yah. See mi phone deh, look in deh. Babe, right now, yuh coulda just delete everything and then a come dash phone pon mi. Yuh think mi a idiot? No, mi feel like Bongo a idiot, and dat him shoulda do. Delete di tings dem. Oh. Woulda cause less drama, and it wouldn't mek yuh a blame mi and a try seh mi a cheat and all dem type a sitten yah. Not even feel good bout all dis, and mi a tell yuh di truth. Right now, mi get one good call dis morning, seh wi coulda go a hotel fi weekend, and dis just ruin my day. Mi a tell yuh di truth, mi feel a way. A mi mek yuh feel a way? No. A yuh friend fi mek yuh feel a way, yuh think a mi? Weh yuh mean yuh think a yuh? Yuh friend wid him dirty attitude and him nasty lifestyle. Dat a Bongo. That's why mi cyaan like di man. And him woman or him ex-woman business. How dat a affect mi and yuh? How dat a affect mi and yuh? It haffi affect mi, 'cause Pinky a mi friend. Bongo a mi friend too. Weh him a do nah affect mi? Yuh know what? Cyaan win inna dis relationship, yuh know. Babe. Mi seh, yuh know, wah mek yuh haffi lef so soon? Yeah, mi know seh because a work and ting. Yuh seh yuh a come back later. Alright, babe. Mi soon call yuh back, yuh hear? What a way yuh a mek love pon phone? What a way yuh broom through my door and not even knock? Ah, mi a di only person fi broom through yuh, so. Okay, wah gwaan? Mi deh yah. Dis morning mi a talk to mi boyfriend and mi a ask him seh if him did talk to Bongo. Him a tell mi seh yes. Him did talk to Bongo, but Bongo look like him deh mad like di people dem weh up a madhouse or something, something like dat. Marika, mi a yuh friend, and mi don't want fi be rude. Wah yuh a talk bout Bongo fah? Listen to mi. Mi man just lef yah, yuh know. And mi mek him some nice breakfast. Dumpling. And mi did even go tell him meat kind, cause yuh love talk. But anyways, mi mek him a good breakfast this morning before him lef. So why yuh come yah so a come bruk mi mood now bout Bongo? Sorry, mi just did a tell yuh wah him tell mi seh. Mi a live mi life now inna America. Mi happy now, yuh know, as yuh can see. Mi just a glow so. Look pon mi hair. Mi see it. I saw it. So, don't come back yah come tell mi nothing, don't call back Bongo name inna yuh mouth. Mi not even know weh yuh come from, cause yuh man just lef from Yuh bright, girl, nothing nuh happen, nothing nuh happen. Out a order. Yuh come tell mi bout Bongo and bruk mi spirit. Alright, alright, so yuh can order some food. So, mi pass out deh a while ago, yuh know, and a seafood deh pon di menu. Seafood, so call and order seafood, gyal. Yuh know seh mi feel like a name Bongo yuh really waan come tell mi, bwoy, a di food yuh waan. Yuh love mi belly, yuh know. Hey, come now, call di man and order. Order what? Seafood. Seafood deh pon di menu out deh and some cham siu and some Chinese something. Mi nuh know wah dat something deh be, but order, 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 order. Wah yuh waan fi eat? Seafood and cham siu. So wah name cham siu? Mi nuh know, dat mi see pon di menu. I don't know weh it be. Alright, mi go call him back. Nah get him, phone lock off. Phone cyaan lock off. Ring again. See deh. Phone lock off. Yeah, mi ring him. No. Ring him again. Voicemail every minute so. And mi just done talk to him. Lock off yuh phone and turn on it back, because lock off which one a time, di water and wet yuh out a mi place. But turn on phone and, oh, yuh love mi belly so. Call him, man, call him, man, call him, man. Mi nah call him again. If yuh waan food, go a London, tell dem seh a mi send yuh. No, yuh crazy. When yuh can call and di food come deliver right a yuh doorstep. Yuh must think mi a idiot. Yuh try number again, something wrong. Try di number. Stay deh so and wait. Den nuh wait, mi a wait. Stay deh so and wait pon di food fi deliver to yuh. Stay deh so. Alright, yuh know wah? Mek mi try him pon my phone. Cause mi nuh know if a style yuh a style mi, yuh a diss di program. Yuh a diss di program. And my bredrin from before, yeah, him deh and everything, yuh know. Mi call him and see wah gwaan. Yuh original. Pinky. Nuh ring, di man phone a ring. Yuh feel seh yuh slick? No, maybe when yuh deh a Take yuh phone, order, order yuh food, order yuh food. Babe. Mi waan two food. Yeah, mi waan one seafood boil. Mi waan one seafood boil and one curry goat. It chang chang, ching chang, ching chang. Sorry, babe, sorry. No, mi just, true mi nuh know it. True mi nuh know it name or something. Yeah, waan dem now. Alright. Give mi mi phone. Give mi mi phone. Mi a chat fool bout ching chang. Give mi mi phone. Yeah, don't touch me because what yuh do a while ago, I don't like that. No. No, yuh corrupt. Yuh too corrupt, man. Eh? A yuh waan fi nyam food out a restaurant? Eh? But mi nah get fat all now. So all mi a eat, yuh see mi cyaan get fat. All dat mi a talk bout. And mi hungry and mi come inna yuh yard. When mi did a call him, it look like seh him service chip out. Cause mi a idiot fi yuh. Yuh cyaan fool mi, cause mi call him, it just start ring. Anyway, yuh nah follow mi go do mi hair? Box cover, mi friend. A did today did fi di hair? Next year. Yuh know, so mi nuh remember mi get, mi grab mi bag and come. Hurry up. Hello? Bongo ringing yuh phone. I wonder wah gwaan yah so. Pinky! Wah yuh seh? Bongo is calling you. Girl, Bongo a stale news. Backside. Mek him ring till him cyaan ring it no more. Alright, let me dance to the ringtone. Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming. Backside. Come on, yuh nuh ready? And wah yuh deh a do? Dance to di ringtone? Yeah. Yuh know seh yuh mad. And a today mi convince yuh really mad fi true. Go through di door. Massa God. All mi man lef one a yuh slippers dem yah so, yuh know, gyal. Mi like di one yah. See Bongo shoes di same way. Bongo shoes fi dash weh. Go bun yuh run a back. I've been so sad for so long. So, girl, wah mek yuh stop a supermarket? So distracted for so long. Yeah, yeah, Johnson like a fi yuh car, a fi yuh car. Remember seh a fi mi car. Yuh know seh yuh nuh fi stay so. But Mek mi come out yuh car. Come drive yuh car sef. Mi a go buy one juice. Cause mi nuh know weh yuh a gwaan so fah. A true mi gi yuh one likkle length, yuh waan tek it whole like, girl. A true mi gi yuh one likkle length, yuh waan tek it whole like. Alright, go buy juice and come back. Watch out. So girl, tek so long fi come. I see you. I know this may sound a bit crazy, but I'm still doing things we did, like drinking beers with popcorn, watching movies with the lights on. Now I'm not afraid to say A weh yuh a drive yah so? Weh really a gwaan? Eh? Bongo, weh yuh come yah so fah? Weh yuh mean seh mi come yah so fah? Mi see yuh inna mi van and yuh a enjoy di van like seh all is well. Like what? Who fa van? A who one yuh drive come yah? Who fa van? Who one yuh, a da big belly bwoy and yuh drive come yah? Eh? Yes, a wah? Yuh a laugh, yuh think a fun and game dis? Eh? Yuh feel seh a fun and game yuh a talk back to mi now? Hey, hey, wi lick yuh inna yuh face. Lick who inna which a face? Weh yuh a talk bout, eh? Yuh forget a who mi be? Bongo, move, move. Bongo, move now. Yo, tell mi wah yuh a do. Tell mi wah. Move, move. Tell mi wah a gwaan. Tell mi wah a gwaan. Mi seh let go yuh hands. So mek yuh a push yuh hand through window like dat? Who one yuh drive come yah so? Dat nuh concern yuh. Wah yuh problem? Mi seh dat nuh concern mi. Bongo, wah yuh problem? So, yuh mean fi tell mi seh everything still waan come back a mi yard? Come back a which yard? Mi have some stuff fi pick up a mi yard. A mi yard mi a come a while ago and mi realize seh deh a supermarket. Mi have some stuff fi pick up. Mi can come pick up mi things dem. Mi have some things dem mi need right now. Mi can pack dem up. Pack up what? Pack up your, mi nuh want yuh touch, no, mi nuh want yuh touch mi things dem. Mi nuh want yuh touch mi things dem. Mi nuh want yuh touch mi things. Yo, mi nuh want yuh touch mi things dem. Mind weh yuh hand a do, yuh know. Mind how yuh a come close to mi, cause yuh woulda like. Come close. Yo, yo, weh yuh a do? Weh yuh a do? Weh yuh a do? Mi seh, who yuh come yah so? When mi can get mi things dem? Yo, weh yuh a do? Weh yuh a look fah? Yuh a ramp wid mi. Weh yuh a look fah? Move. Yuh mean seh move? Move. Who yuh come yah so, mi ask yuh? Move! A yuh and she? How mek yuh come yah? Mi move from beside mi now. Mi a friend? Mi know yuh? Eh? Last time yuh come, mi a talk to yuh man, cause mi want things with that. Yo, a mi inna relationship or mi and she? Mi don't want talk to him. Mi nuh like him. So mek yuh deh so? Mi nuh like yuh, Bongo. If yuh a come fi yuh things dem, come fi dem. Mi nuh like yuh. Mi nuh want good relationship wid mi man now, yuh know. Who is you fi come right yah so a come talk to mi? It's the same big belly man deh. Hey. Alright. A dat yuh seh? So yuh seh mi, alright. When mi can see mi pickney? What da girl a tell mi seh, yo, weh yuh a do yah so, weh yuh a do yah so? Baby deh a grandmother. When, from how long now? 1 week now. 1 week now? So dat mean seh yuh a enjoy yuhself, man. Eh? Yuh a live life. Yuh see people like yuh, give mi up mi wig. Bad man, wah yuh a do out deh? No, yo, yo, mi nuh come fi wah yuh expect. No, wah yuh a do a mi business place? Yuh a hear mi a seh to yuh, mi nuh come fi wah yuh expect, sir. Mi come fi talk to yuh and apologize. Talk to mi bout wah? Wah yuh mean, mi apologize? Go talk to yuh baby mother. No, mi nah talk. Apologize. No, listen mi a seh, no, man. Yuh hear mi a seh? Mi done talk to she already. And mi apologize to she already. So mi waan apologize to yuh now. Mi nuh want it. Keep it. Keep it. Mi nuh need it. Bredda, wi a big man, yuh know. Wi cyaan flex dat way deh. Yuh understand mi a seh? And if yuh understand seh if yuh a go be a part a fi har life, dat mean seh mi haffi reason wid yuh pon a level, cause yuh a go be. Yuh have a point. Let mi hear wah yuh have fi seh. Hold a seat. Let mi hear wah yuh have fi seh. Yuh know something, my son. Mi nuh owe obeah man no money. Yuh seh a gwaan, yuh know. So yuh hear mi a seh now, see, realize seh mi cyaan get har back and all dem something, but mi a wonder if, like, how long now yuh and she a talk now? Well, it's been a good while, yuh know. When yuh seh good while, wah yuh mean? I think it's like around 2 months now, or 1.5, if mi nuh lie. 2 months? Yeah. So, reason being that mi a tell yuh, it's like, yuh a go be now mi son's stepdaddy. Yeah, dat something deh. And things, so mi really and truly, mi just nuh waan fi have di animosity, cause mi realize seh she rated di way how, yuh know, fi mek it deh deh and thing. Alright, fi tell yuh di truth, boss man, a yuh baby mother, yuh know. Yuh understand? And mi nuh really deh pon di baby father drama business. Yuh understand? So yuh mess up and mi fall inna fi har life. So mi, as mi seh, mi nuh really business wid unu business. Yuh understand? Hold on deh. Hello, good afternoon. Welcome to Howell's Restaurant. Alright. Yeah, man, yuh can pick it up inna a few. Alright. So yuh seh dat yuh, are yuh inna business? Eh? Weh yuh a seh, like, yuh know, are yuh inna business wid wah? No, mi a seh mi nuh business wid fi unu drama. Yuh understand? So yuh and har left and mi tek over, so mi nuh really business inna it. Yuh understand? So, tell mi something now. Unu, mi waan know how far relationship, because mi a try fi get har back, but mi a try know if mi fi try. But I don't think that's gonna be a good something fi yuh do, yuh know. So yuh start sleep up a yard now? Well, yeah, I do dat couple time, well. Yuh sleep up a fi mi yard? Yeah. Fi mi baby mother yard? Up a yuh baby mother yard. So, it's like yuh kinda feel kinda uncomfortable, like yuh a show off pon mi, like yuh a hype. Nah, eh? Hype pon yuh, mi general, mi just a seh. Like yuh seh, yuh sleep pon mi woman yard, and yuh a do dem thing to har, and mek yuh, and feel like seh, bwoy, a wah yuh a do? General, as mi a tell yuh, yuh mess up and mi just seh, a mi tek over. Mi nah give yuh no attitude. When mi seh yuh, yuh really think yuh tek over? Hey, bwoy, yuh think tek over? Eh? Yuh think yuh tek over? Wah yuh think yuh tek over? Mi pop off on it, bwoy. Yo, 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 weh mi seh mi a do? Wah yuh a do, my youth? Weh mi seh mi a do? Bwoy fi lucky, yuh know. Yo, yo, gwaan, bro, gwaan, my youth. So inna mi own business place yuh come a cause excitement. Yo, if yuh seh done yah so, if yuh seh done yah so, yo, just mek yuh lef mi place, yuh hear? Lef yuh place. Everything. Eh? Hey, see yuh. Everything good. Yeah, come style mi, but yuh sleep pon mi yard. Yuh lucky a mi business place. Yeah, yuh business place. Yuh lucky a mi business place. Yo, mi lucky. Are yuh lucky? Yuh win today. Are yuh fi lucky? Yuh win today, man. Yuh win today. Yuh hear? So a mi business place. My youth, up to now, mi nuh know wah happen. Wah yuh and man, woman have, father? General, watch yah now. Tell yuh di truth, mi nuh know yuh from nowhere still, yuh know, but yuh look like somebody weh mi can reason wid. Alright. Mi and di man baby mother start fi date. Yuh understand? Pinky. She name Pinky. Yuh understand? And first thing di man father yard one night time and see mi and start create one bag a excitement, draw machete and one bag a something. Yuh see mi? So basically now, mi deh yah today, yuh know, and him forward. When him just a forward, mi did a behave aggressive, cause mi a tell him seh, yo, mi nuh want di drama a mi place. Him tell mi seh him forward fi talk. Yuh understand? Mi siddung and a listen weh him a seh, him a ask mi a few question, mi a reply. Then all of a sudden, man just start push badness. Yuh understand? Badness. Reason why mi never even too fight back because a mi business place. And mi cyaan afford fi a lose customer and dem deh stuff deh. Yuh understand? He's a businessman and dem deh man deh think local and mi think international. Cyaan mek people pon di road a pass and a see fighting a gwaan yah so. Dem nah go really want to stop yah so. So mi haffi be a man. Yuh understand? So him win today. Yuh understand? Him tek di stripe deh. And as first wi come in, so yuh know seh a trick him trick mi. Cause man forward and tell mi seh a apologize, him a come apologize. But yuh know him. Yeah, mi kinda know something bout him, but mi tell yuh, yuh know, di man deh a real bad man, yuh know. Real, real bad man, like weh Ninja Man seh. Real bad man. Hold on nuh, father. A so comes him trick yuh, yuh know. Cause him come and tell yuh seh him a apologize and a seh plan, a plan him plan fi a set yuh up, but mek mi Everybody bad, hold on, everybody bad nowadays. No, mi know dat. Mi know dat. And dat's why mi a try calm mi situation, cause yuh have a nice piece a place right yah so, yuh know, mi nah tell lie, mi woulda carry mi woman. Yuh cyaan mek di fighting gwaan. So mi a calm him down, but mi nuh know if yuh know, yuh know, but a fi him house, yuh know. So maybe him come inna yuh house, yuh coulda all a wear inna underpants or something like dat. Mi don't know. But maybe a dirty dog see and get heated. But it good still, yuh understand? It good still. I go warn mi woman bout it, cause mi nuh deh pon di baby father. No, man, yuh haffi cut out dat, man. Yuh really haffi cut out dat. General, respect same way, cause mi have some likkle business fi tek care of. Yuh understand? Big up yuhself, man. Yeah, man. So memba, yuh know, can carry woman come yah so and have a great time, yuh hear? Yeah, man. I deal wid some business inna di kitchen yah so. Alright. Yeah, go and siddung and look pon da burger, yeah. Mi cyaan believe yuh. A weh over deh a laugh? Hey. Marika, laugh yuh a laugh offa mi. No, a something mi remember when mi and mi man. Marika, yuh really style mi, yuh know. Yuh see di man come and grab off di wig offa mi head. Stop yuh laughing, man. Mi nah laugh, bredda. Dis serious and mi nah laugh. No, no. Alright, big and serious now, big and serious. Yuh really nuh follow mi go do mi hair? And a my fault mek di man drag off a wig, yuh know? So woman a wid him pickney over deh so, can't even tek yuh pickney noise inna mi head too, yuh know. Girl, mi cyaan believe dirty Bongo. Anywhere mi see him, mi a lick him inna him face. A one piece a embarrassment dat, enough one man come and grab off yuh wig off yuh head and seh, "Gi mi back di wig weh mi buy yuh." But yuh know weh hurtful thing, him nuh dash back di wig pon yuh, yuh know. Di man gone wid di wig. What dis nuh? But tell if di man a yah wear man wig pon road. Anyhow, Bongo come back a mi yard and bwoy him a come fi clothes, yuh go see how mi deal wid him. Yuh a go see how mi deal wid dirty Bongo. Yuh think it done yet? It nuh done yet, yuh know. Police haffi go come fi mi today, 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 today. No, really big and serious. Yuh deh talk bout dat. Dat a simple one, two, three fi buy back Pinky. But mi hair, mi hair waan do. Yuh really nuh carry mi go up a Listen to mi. When yuh a go do back yuh hair? Mi not even know. Mi haffi go set one different appointment. Mi follow yuh dem deh time deh. Yuh see how mi all get mad too. Mi nuh waan back inna mi car, yuh know. Nuh go back inna mi jeep. Mi tell yuh something. Cause yuh bring saltness pon mi, bredda. Let mi tell yuh something, yuh have a nasty habit. Yuh see people who look out fi yuh and respect yuh, yuh always a try fi run dem from round yuh. But yuh see yuh, alright. Girl, if a never yuh stop fi go buy drinks a supermarket, di man woulda come ketch mi deh so. But through yuh a drinks belly, a wah happen to yuh? Di place weh yuh a go fi go do yuh hair nuh sell drinks? Dem nuh sell drinks in deh? Dem nuh have one likkle fridge? It go tek a likkle time fi reach deh, and mi did thirsty. Mi nah dead fi thirst. And how mi fi know, how mi know seh Bongo did a go deh pon him way a come did deh so? How mi know dat? Girl, stop gwaan like seh a my fault. A fi yuh fault. And nuh come blame nothing pon mi. Blame it pon yuh and yuh baby father. One big drama inna di community two a unu have. Yeah, cause people haffi fi seh mi deh wid madman and him head a go. Which a really madman fi true. And yuh know seh any day mi find out seh him have one gyal, mi a go torment back him life. Yuh nuh believe? Wah mi seh? Dat a fi him business, dat is not my business. Mi a go torment back him life. And dat deh gyal deh, any wig weh him buy dat deh gyal deh, mi a drag it off back. And yuh see, hey, mi buy him some shirt, yuh know. And mi want him wear one a dem and come up inna mi house wid it, and him see how mi deal wid him. Tear it offa him. Never see sitten nuh bun mi so, girl. Look pon mi head. Eh? People all a pass and a look. A wah yuh a do? No something a fly out yuh ear a come up yah so, mi haffi find a way. Mi nuh hear dandruff come and fly inna mi ear. Out a fi mi ear and fi yuh, which one yuh want wash? Fi yuh head. Fi yuh head. Cause yuh man pull off fi wig. Yuh see yuh wig come off fast? Cause yuh want wash. And a wash it yuh want wash. Yuh a sweating deh. Mi new man did outdo it again. Even though mi have mi money. Wah yuh a talk bout? Look at you. Tell him thanks for the food. That's the only highlight of the day. Guess what? I deh go over to mi man. Oh, so yuh belly full? Yeah. Mi belly full. I can watch mi business and laugh. Listen to mi. A nuh my fault what happen today, yuh know. A your fault. Yuh shoulda control yuhself. Bongo, Bongo, dirty Bongo. Watch mi and yuh. Watch mi and yuh dirty. I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? I've got this fear to fall asleep. 'Cause when I Why yuh come in a gwaan so? Listen mi, a last time mi a go warn yuh bout yuh baby father, yuh know. Yuh know seh man come down a mi business place just not too long and disgrace mi down deh. A who yuh a talk to so? A yuh mi a talk to, B. Who yuh talking to like that? Mi just get so upset because mi down a mi business place, right? And mi a deal wid some business. Mi see him a come up. So mi a seh, "Yo, weh yuh a come yah so fah? Mi nuh deh pon di drama, yuh know." Di man seh, "Yo, two a wi a big man and mi a just reason things." Mi did deh fi a while a think bout it and mi seh, "Alright, man, mi a reason." Yuh understand? Then him did deh and wi a reason. Him man a ask mi few question like him a police. Yeah, and mi understand weh yuh a seh. And mi sorry bout dat. Mek mi get to di point, yuh nuh But mi nuh waan yuh get to di point yet. Di man grab mi up and start war mi. A one tall bredrin haffi come and part wi. Mi know fi him style. And a because a down a mi business place and mi nuh want it bad fi business, mi nuh do him nothing. But him nah done yah so. Dis a di second time mi a seh yuh nah do nothing, and yuh don't do nothing all now. No, dis time serious. Play time done. Oh, so yuh did a play first time, and di second time yuh a play same way. Come down a mi business place, come disgrace mi. My own business. A nuh yuh alone in disgrace. Look pon mi head. Yuh a talk bout something mi did Look pon mi head. Di man grab off di wig off mi head and run weh wid it. Dat nuh important. No, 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 no. Tomorrow mi deh go gi yuh money fi deal wid dat. Wah yuh mean by dat nuh important? Because it could. Wah yuh a talk bout? Wah yuh mean by dat nuh important? Because a tomorrow yuh a go do it, so di wig did a go come off anyways. A dat mi a try fi seh. So, yeah, yeah, yeah. So wah yuh come bout now? Mi come bout fi tell yuh seh fi warn yuh baby father. Because yuh a pick up fi him today. Yuh understand? And see it deh now him come disrespect mi. And mi feel so embarrassed about dat. Yeah, yuh feel so embarrassed about dat. So wah yuh come right yah so fi do now? Come cuss mi? A come yuh come fi cuss mi? Hmm? Yuh know seh a true a yuh son father. But mi nuh tek dis to one different level. Tek it to one different level. No, tek it back out pon mi. Why yuh a behave so? Why yuh a behave so? Why wi cyaan just try fi fix things? Mi inna one relationship, and a nuh mi and him inna none, yuh know. So why him a come and a always a try fi inna argument wid mi? Mi and him nuh deh, and mi and yuh deh. So tell him fi avoid mi. If mi tell him man seh fi leave yuh alone and leave mi alone, and him still a come to yuh, and him still a perplex mi life too, wah mi suppose to do? Wah mi suppose to do? Yuh know how mi feel bout it? Yuh know how mi feel bout it? Mi know how yuh feel, oh God. Mi see it. Even mi worker dem get so scared. Huh? Even mi worker dem get so scared. Him nuh respect mi business. So him beat yuh up? A siddung, mi siddung and mi and him a talk and him grab mi up. Of course him beat mi. Yuh a tek dis ting fi joke, yuh know. Mi nuh inna laughing ting, yuh know. And yuh have so much mouth. Eh? Di last time a mi son bicycle yuh tek up, how yuh go buss him head wid it. And yuh nuh buss him head. And yuh tell mi fi nuh do it. Mi tell yuh seh fi put down di bicycle, but yuh shoulda listen to mi, yuh shoulda buss him head. And now him come down deh and beat yuh up and yuh feel so hurt about it, so yuh come to mi now fi tek out a stress pon mi. Go ask again. Somebody ever catch yuh red-handed yet? Yuh ever do something and somebody just catch yuh red-handed yet? No. A so him catch mi. Yuh hear weh yuh sound? Bout man catch yuh red-handed, yuh sound like some big gyal. Oh, so a dis a dis mi now. Yuh see all mi food weh mi carry come fi yuh and yuh friend. Gi mi back mi money. Gi mi back mi money. Gi mi back mi money. A money or food yuh want back? Which one a dem? Mi want back mi money. Alright, see food yah. Lef mi place now! Lef mi place! So weh dis for? So dat mean seh a never yuh baby father a problem. Lef mi place. A yuh a problem. Lef mi place. Yuh see, everything good. How mi head nuh right inna di evening, a lef mi place. Yuh really box mi. Nonsense. And mi will box yuh again. Everything good. A true yuh a woman and mi nuh do woman. Everything good. And mi will box yuh again. Lef mi place. We done. We lef. So a dis it gone to now? We done, we lef. Move. Cause from yuh go style mi bout how mi fi gi yuh back yuh food and di money, mi nuh want no man like a yuh. Lef mi house. It's okay. Gwaan. No man nah go want yuh, yuh know. No man nah go want yuh. Just stay wid yuh drama. A lie yuh a tell bout no man nah go want mi. Lie yuh a tell. Out order. Sorry seh mi pick up yuh, likkle cross. Yuh sick stomach. Mi sorry mi pick up yuh. Shorty and tally. Nonsense. Rubbish. Let mi call Marika. Girl, yuh wouldn't even to know wah just tek place, gyal. Di man come yah and seh him want back him money, him want back him food weh him gi wi. Jeez. Hey. Girl, one piece a crosses a follow mi. A while ago man tell mi seh mi a crosses. Mi feel it to mi heart, soul, ribs, everything. Yuh know wah? Just do right. Inna later mi call her back. Stress out, yuh know. Two a mi man dem gone. Babes, yuh nuh go sleep inna yuh room? Come on. Yuh nuh go sleep inna yuh room? No, I'm going inna yuh room. But yuh a sleep out yuhself. Yuh see yuh neck all hurt yuh and something. I'm tell yuh, yuh a sleep dem time a day. Tired. What tired yuh? A whole heap a things gwaan today. Tell mi all about yuh day, cause mi have one crazy day, yuh know. Believe mi. Yuh nuh know seh mi go over Pinky after mi hair done talk today. And mi tell her fi follow mi go do mi hair. Yuh nuh know seh mi stop a di supermarket, cause mi did a drive her van. Yeah. Yuh nuh know seh her baby father, mi not even memba him name. Mi memba him name fi true, yuh know. Her baby father come di day a create one scene. Yuh nuh know seh man pull off Pinky wig off her head gone wid it. A lie yuh a tell. So mek him do dat? Him seh him want back him wig, cause Pinky must a tell him seh her man, something bout some man sleep up a him yard or whatsoever, something like dat. No, man, Bongo nuh fi do dat inna public. Better him try gi when nobody nah look if him want it back, if dat be di case, but dat Pinky a go have shame inna himself. God no. Yuh know seh mi see Bongo today. Weh yuh see Bongo? Mi just did have one bad feeling and mi a walk past di diner deh so. Mi see Bongo a have man inna headlock like him deh a WWE. Mi haffi run and bruk up di fight. Mi a wonder wah happen. Just fi find out seh a di man weh tek weh Bongo woman, Bongo a beat up. Cause Bongo did a win, yuh know. Yuh know Bongo get dem style from her, but Bongo did a win. Believe, babes, a nuh laughing matter. Believe mi. Mi haffi did a run di two man dem and sitten and a bruk up di fight. Thank God mi all deh, 'cause mi see one a di time it look like Bongo did a tek up one chair and lick him inna him face. Jesus. And him look, youth nuh look like him can fight neither, yuh know. Lord God. Mi did deh a reason wid him, 'cause half mi run weh Bongo, yuh know, and tell him fi gwaan a him yard and sitten. Mi nuh know weh him go after dat, but mi a chat to di youth, mi a get fi find out seh him name Puppy Dan, a him own di place and a him and sitten deh deh. So it look like Bongo deh pon one likkle rampage. Nuh know weh him a go next, yuh know. Yuh know, him cyaan come over here though wid him foolishness. Come over weh? Dat mi a tell yuh, him cyaan come over here wid him foolishness, 'cause mi warn him. Bongo deh pon some different type a mess, babes. I don't know weh him a pree, but all mi know is Pinky better be careful. Yeah, because Bongo a gwaan hard. I mean, mi cyaan believe seh man pull off a girl wig. And him pull off it neat too, yuh know. People seh. What? God know, bwoy, she must shame in herself. Mi seh, if, yuh know what, seh Pinky drive off from di supermarket. No, him haffi drive off. Bongo get from bad to worse now. Bongo need fi go down. But babe, mi nah tell a lie, it coulda worse, yuh know. 'Cause Bongo coulda tek di car and di wig and mek unu haffi walk. And Bossy haffi him car too. So, mi nah seh weh Bongo do right, yuh know, don't get mi wrong, but mi just a seh yuh haffi look pon di bright side a things. Look pon which bright side? There is no bright side to this. Babes, there's, yuh Him nuh fi tek nothing at all, because first and foremost, she have a child fi him. Yes, I know that. I agree with you, babes. I 100% agree with you. But all mi a seh is, look pon di bright side, 'cause it could have been worse. There's no bright side to the story. There has to be a bright side. Just like how there haffi be one bad side, there haffi be one bright side. The bright side is Bongo gone wid Pinky wig. That is the bright side. Dat a nuh bright side. And him out order. Because mi cyaan believe seh yuh can buy one woman something and tek it back. No, mi tell yuh, a real dat him want, yuh know. But yuh see right now, Bongo inna one place weh him unstable. Because from weh mi a get fi find out, man a sleep inna him underpants, inna him house, a sleep inna him bed. Inna underpants? No, a mistake. But it, 'Cause mi know seh a fi lie dat yuh a tell. 'Cause mi nuh think Puppy Dan go do dat. Mi nuh know if him do it, but a dem deh sitten deh Bongo a pree, 'cause him a seh if him a sleep inna him bed, weh him build, weh him buy, di house weh him build, a drive inna di car. 'Cause mi hear seh him man must a drive inna di car too. A lie. I don't know how true it be, babes. Mi don't know nothing. All mi know is Bongo very upset right now, and that's why him a lash out. So wah him a upset for? Bongo nuh have woman, other woman out deh. Dat is nothing fi him upset over. Sweetheart, sometime a nuh weh yuh have, yuh know, a weh yuh lose mad yuh. 'Cause if mi have $1 million and mi lose 2 million, mi a feel a way. Listen, a dis a wake mi out a mi sleep fi come tell mi bout Bongo dis and Bongo dat. Yuh know seh a yuh start di convo, mi wake yuh and tell. Babes, come mek yuh inna house. 'Cause yuh look like yuh still inna sleep. Mi see that's why yuh vex so. Come on. No, mi go, mi gwaan, gwaan. Mi nah lef yuh out yah so. No, mi waan lie down inna mi settee and sleep. Gwaan. Alright. Thank yuh, Jesus, a di mi build dis yah. No man can come. Later, later. Aye. Bongo coulda build fi him settee too. Weh yuh seh? Babe? Yes, sweetheart. Weh yuh just seh a while ago? Mi nuh hear. Weh yuh seh a while ago when yuh go inna yuh room? No, mi seh mi a want settee like a dis yah too. Oh, down a yuh yard? Yeah. Good. I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? I've got this fear to fall asleep. 'Cause when I close my eyes, I wish you'd come running back to me. It's in my mind when I open my eyes and you I see. I close my eyes and wish you'd come running back. It's in my Oh, so unu nuh know name? Hello, mi come fi things dem. Yeah, yeah, yeah. Mi know a yuh. A yuh one deh? Mi ask yuh a question. A mi one deh here. So mek yuh nuh waan answer my question, mi ask yuh a question. Yuh mek it sound like seh a nuh somebody mi a talk to. Bongo, yuh see right now mi don't deh inna mi good mood, yuh know. Weh mi see yuh inna good mood? Mi don't deh inna mi good mood. Mi man gone, yuh gone now. So, right now. Wah yuh mean yuh man gone? So him gone fi true? Eh? Let mi go. Let mi go, man. So wah yuh want? Yuh want mi comfort yuh? Yuh thump pon mi belly, yuh thump pon mi belly. Why yuh do dat? Wah yuh want? Wah yuh want? Yuh want, alright. Yuh want work things back out? Work back wah out? Weh mi wig deh? When mi seh wi, when a fight, yuh come fi fight mi. Mi nuh come fi fight yuh, yuh know. Ease da man, stop, stop. Weh mi wig deh? Weh mi wig deh? Mi seh mi fling water pon yuh. Stop da man. When mi seh weh yuh wig deh, mi dash weh da wig deh long time. Wig weh yuh want all change. Look, di wig come off yuh head so easy. Relax, man, calm down. Wah mi a seh to yuh is dat? Just can't tek di life yah no more, yuh know. Youth, I'm just stressed out. So wah yuh a seh, wi a get back together then? Hmm? Come work it out, no man. Pinky, mek yuh, mek Wah yuh seh? Mek yuh work. Get back together? Yuh sick. Wah yuh mean seh mi sick? A now mi know seh a nuh mi a problem, a yuh a problem. Yuh sick. So how yuh man lef yuh? So inna space of 1 month. Yuh come create excitement pon mi, right? And then yuh go pon yuh man workplace. Go do wah? A yuh man attack mi. Yuh need fi know, yuh see, yuh don't trust mi, yuh believe him. No, Dirty Bongo, Dirty Bongo, mek mi tell yuh something. Yuh believe him more, mi nuh true. Di man nah attack yuh. Di man attack mi. A yuh always a attack people first. Mi, yuh sure bout dat? Dat's a lie. Yuh judge, yuh always a judge mi inna di wrong book. Yo, alright, here wah gwaan. Yuh see, half a today, a it dat. Only thing mi a do, a tek care a mi youth, cause mi realize seh him nuh deh yah wid yuh no more. Ooh, thank God. Him down a him grandmother. Thank God. So mi a go down a him grandmother fi him and leave yuh. Gwaan inna yuh yard. Come out. Gwaan out now. Di things dem mi seh fi pack, don't touch mi, don't touch mi, don't touch mi, don't be physical. Di things dem mi seh fi pack up, yuh pack dem up? When yuh jag off mi hair, yuh never know seh a fi Di things dem weh fi pack up, yuh pack dem up? Go fi yuh things dem. Gwaan fi dem. Dem deh round deh so. Gwaan fi dem. Hurry up. Hurry up now. Mi a go fi dem and leave yuh alone. Sick. Dirty crosses, man. Come back inna come ramp wid mi, yuh see. Buss up yuh face. Yuh bad mind, yuh bad mind a woman. Yuh bad mind. Get lost, come out, hurry up. Yuh see seh yuh turn neighborhood donkey. Yuh see dat? A neighborhood donkey mi turn. Neighborhood donkey. Come out a mi house. Yo, don't touch mi. Come out a mi house. Gwaan. Imagine mi build mi place, yuh tell mi come out a mi house. Come out a mi house. Mi build mi place, yuh tell mi come out a mi house. A soon gi a higher, higher who? Eh? Come out a mi house. Gwaan! Crosses. Who a call mi phone? To subscribe is free. Yuh subscribe yet? So now somebody just catch yuh red-handed. So him catch mi. Him catch mi when mi never expect it. Hmm? Mek him man seh she not to know, shot him one box and run out a mi house. Bongo, Bongo get from bad to worse now. Bongo need fi put down. But yuh know, all dat bad, yuh know, 'cause Bongo coulda eat carrot and lef him wid di wig. I mean, Bongo is a good one. Mi love dat. That's funny. Bongo get from bad to worse. Mi coulda hold it. Sorry, I'm very sorry. All right, continue. Bongo need fi go down. My job. Yuh understand? So him and her left and mi tek over. Mi nuh really business wid dem. Yuh understand? So, tell mi something now. Yuh know, mi nuh far relationship because mi a try fi get her back, but mi a try, yuh know, fi try. But I don't think that's gonna be a good solution. But yuh start sleep over here now? Well, yeah, I do that couple time. Well, yuh sleep over fi mi yard? Yeah. Over fi mi baby mother yard? Over yuh baby mother. Basically, yuh a tell mi now seh yuh, like, mi really like how yuh approach mi. Yuh approach mi like yuh a show off. Nah, show off, remember seh a yuh father my business place. Yuh feel kind of uncomfortable. That's not, yuh really want, yuh know, Yo, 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 yo! Yeah, call yuh father. Yo! Weh deh? Weh deh, weh deh? Weh deh? All right. Action. Yo, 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 if yuh seh done yah so, if yuh seh done yah so, let mi see it. Left yuh place. Eh? If dem see yuh, yuh come style dem, but yuh sleep up and, yeah. Eh? Yeah, business place. Yo, mi lucky. Are yuh lucky? Are yuh lucky? Yuh win today, man. Yuh win today. Here. Show mi business place. Can pass this, sir. Yuh can done this. Alright. So keep this one sheet. Where's my sir? Check out the record. Yeah, man. Record. Alright, ready? Ready? And action! So, what we a gwaan? Eh? Bongo, weh yuh come yah so fah? When yuh see mi come yah so fah, mi see yuh inna mi van and yuh enjoy di van like seh all is well. Like what? Who fah van? Who one yuh drive come yah? Who fah van? Who one yuh, a big belly boy and yuh drive come yah? Eh? Yes, a wah? Yuh a laugh, yuh think a fun and game this? Eh? Yuh feel seh a fun and game yuh a talk, yuh talk back to mi now? Hey, hey, hey. Lick inna yuh face. Lick inna which face? Weh yuh a talk bout, eh? Yuh forget who mi be? Bongo, move, move. Bongo, move now. Move. Yo, tell mi weh yuh a do. Tell mi wah. Tell mi wah a gwaan. Tell mi wah a gwaan. Mi seh nuh get answers. So mi can't push yuh and treat yuh like that. Who yuh drive come yah so? Dat nuh concern yuh. Wah yuh problem? Mi seh dat nuh concern mi. Bongo, wah yuh problem? So, yuh mean to tell mi seh everything still? Mi have some stuff. Mi yard, mi a come a while ago, and mi realize seh di supermarket have some stuff fi pick up. Mi can pick up mi things dem. Mi have some things dem mi need right now. Pack up what? Pack up your, mi nuh want yuh touch. No, mi nuh want yuh touch mi thing. Mi nuh want yuh touch mi thing. Mi nuh want yuh touch mi thing. Yo, mi nuh want yuh touch mi things dem. Mind weh yuh a do, yuh know. Mind how yuh a come close to mi. Mi nuh come close. Yo, yo, weh yuh a do? Weh yuh a do? Weh yuh a do? Mi seh, who yuh come yah so? When mi can get mi things dem? Yo, weh yuh a do? Weh yuh a look fah? Weh yuh a look fah? Give mi some move. Move. Who yuh come yah so, mi ask yuh? Move! Bongo, how yuh a do yah so? A yuh and she? Bongo. Mi can't come yah, mi know from seven on. Mi a friend. Mi know yuh. Eh? Last time yuh come, mi a talk to yuh, man, come on, things like that. Yo, a mi inna relationship, a mi and she? Nuh want talk to yuh. Mi nuh like yuh. Mi nuh like yuh, Bongo. If yuh a come fi yuh things dem, come fi dem. Mi nuh like yuh. Mi nuh want good relationship wid mi man now, yuh know. Who is yuh? Come right yah so come talk to mi. The same big belly man. Like I said. So yuh seh mi, alright. When mi can see yuh? Yo, that good up the road. Yes, sir, bro, sir. Yeah. We are there, sir. We are there, sir. Baby, dem grandmother. Wait. From how long now? 1 week now. 1 week now? So that means yuh enjoy yuhself, man. Eh? Yuh live life. Yuh see people like yuh, yuh know, boy. Yo! I've been so sad for so long. By now I should be moving on. So distracted for so long. What the hell is going on? Why am I afraid to say I'm sorry? Is it because you won't accept? I've got this fear to fall asleep. 'Cause when I close my eyes, I wish you'd come running back to me. It's in my mind when I open my eyes and you are close my eyes and wish you'll come running back. It's in my mind when I open my eyes and you I see, yeah, I see you. Oh, yeah. I know this may sound a bit crazy, but I'm still doing things we did, like drinking beers with popcorn, watching movies with the lights on. Now I'm not afraid to say I need you. I just hope you will accept. I think God created you for me.